Binshɛɣu puuni ka o yihili maa na. A yi ti nya ka kpɛm nyuhi gbaɣino ti a, binshɛɣu puuni ka o yihili maa na. A yi ti nya ka kpɛm ti a tahinga, binshɛɣu puuni ka o yihili maa na. Di malila di ma. To di ma maa m-bala amaa ka buɣili m-bala. Buɣili bi chani tɔbu. Buɣili malila din tumdi shɛm. A bi nya? Nir mali buɣili ka di saɣi ti o kaman nir mali tim kaman sɔɣu nyin ni tooi dii li. Di zuɣu ka n yɛli, yaa yi mali buɣili ka ka tim, a kpim maa. To amaa a ni tooi nya duɣu ka di ʒiya ka di nyɛ yaa lirigi ku liriya o kamina ti nyɛ zaɣila ti kuli biɛla mi ti ni gbaari shɛm bo n-niŋ o bo n-niŋ o a ni nya ka bɛ niŋ kom niŋ lala duɣu maa puuni ka guhi saha bela ka bɛ duɣi kom maa n-chɛ ka yi zaŋ li su o n-yɛrimi naɣila ka yɛlimaŋli bɛ ni nya li o ni yɛn neemi zaa ka yi baŋ yi yɛn zaŋ o pa shɛli polo yi yɛn bola kpɛma ka yi yɛn chaŋla ashibiti di bela yi sani. Ka shɛŋa beni din tibirimi din dee nyɛ daadama nim sababiya puuni nyɛla ka lala bini maa niŋ. Aai! Dagbamba yɛliya ni kunkuna yi to taba shɛli n-yɛn maɣilim. Di zuɣu n yɛri ya mi, ya ka binkam din be duɣu puuni buɣili m-bala ka buɣili bala. Lala binyɛr shɛŋa ti ni boli tia yaakaza, bin yaakaza, bin yaakaza, di zaa malila di manima. Din ka boli tia maa, di pay bi zaŋ zaŋla tia la ti sa. Di bee payapaya. A ni tooi nya luɣ shɛli ka di nyɛ pulimpɔŋ ka bɛ yɛn ŋmaana ti sa gba ka o baai ka kuɣili pa o zuɣu. Daantia m-bala ka o ʒiya. To a ni tooi chaŋ ti di a tim ka di nyɛla nyin maŋmaŋ chaŋ ti dili ka di nyɛ tia maa maŋmaŋ ka bi ti a. Di zuɣu yɛla pam be di puuni pam. A ni tooi nya ka so mali tia ka churi be di puuni, ka sulitili be di puuni, ka tahingi be di puuni, ka lirigu be di puuni, ka lee sɔŋ ma ka di nyɛ ti yiŋga. Di zuɣu a yi ti kpɛhi lala ninkurigu maa vi ka o tim di puuni n-yihi tahingi maa n-zaŋ ti a, di bana benimi. To di zuɣu Yaandi n kuli yɛri ya mi di bi ʒimi ni ŋun yɛ neen pala nyɛ liɣiri lana. Ka yɛn pahi Dagbamba maa n-la tiŋgbana Dagbamba bi jɛmdi buɣili. Dagbamba mimi yɛli ti paai ti ti yiŋɔ tiŋgbani maa ka ti chaŋ ti paai li n-ŋme ni puɣu ka ti ko mahim bee ti ni ku yɛn ti shɛli ka kɔrigi ti ni yɛn kɔrigi shɛli. Di zuɣu Dagbamba bi jɛmdi buɣili. Dagbamba bi chani buɣili ni nti niŋ ni ŋ-ŋɔ silimi o maŋ tirila ŋ-ŋɔ. Ka ti halli m-bala. To di zuɣu hali a yi tooi zoli ka a tooi kpari kpunkpamba ŋɔ polo ban tooi zooi ka bi malli ka a maŋmaŋ ku chaŋ ti nyɛ buɣuli ka baŋ ni buɣuli n ʒiya ŋɔ o mi gba yi yɛla yɛltɔɣa a ni tɛhila a bee a mi so n daŋ yɛla o yɛltɔɣa ka bee so n daŋ yɛla a yɛltɔɣa yɛli ka o naan ka a naan paai maa Kaman nir yɛli yɛtɔɣa ni milinsi di nyamla ni o yɛn yɛri li mi ni milinsi, o bi yɛn yɛri ka tɔri birilim. Buɣili tuma m-bala. To di zuɣu so ni tooi buɣira ka di nyɛla o ka kɔligu, ayi buɣili ka o mali. Turo nɛli bela di puuni ka di mali yɛlimaŋli. Yi amaa a yi lee bi di tim ka di buɣili. Dagbamba yɛliya ni bula nimbili pali ku niŋ lala, bula so ni ti lahi bala, amaa kani ŋun yɛli maa, n yɛrimi, kaman yɛn yɛla din yɛn niŋ. N waa kuli guhiri ma mi ni n yɛla, di yi ti niŋ ka a chaŋ ti di tim, tinshee n-zaŋ li kuni tinshee, wula n-lee simsi ni a niŋ li? ka bɛ ku tooi saɣim li. To n yɛn yɛla mi muri shɛli beni a yɛn bola lala murigu maa m-bɔɣili buyi n-zaŋ li zaŋ niŋ tim maa puuni. A yɛn zaŋ lo m-pala moto zuɣu ka cheche zuɣu ka a loori ni.